papagayam nga ibasa na ito lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Wilmer. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemy, kunada nga no ANIA'T IMULAM ISU'T laing ti APITEM. Ngam naman minsan Manong Nemy kat saan ko apat yan. Tano sino pa iti patpatag ko sumit itisahan nga magipatpatag kaniya. No anya iti ayat anos ragsak sakripisyo nga inak in paay ngem sino badan na ti sakit ken sa em. No may kasta Manong Nemy kunada nga paset ti panubok ti biyag iti biyag tayo dito lubong. No awan panubok saan tayo nga maasot wano masuot ako nada Manong Nemy kahit awam mo determinasyon tayo nga mga ramid iti kalikagom tay tapnoin tayo agbalik. Kasto man nga rod Manong Nemy nga rugyak iti aglagip tinapalabas. Nakaragragsakak nga nang isang pet dito'y balay dagiti adu nga lames nga simrek iti duwa nga bukatot nga napangko sinangat iti dayta nga bigat. Nagpat naglaeng nga nakapakat dagiti duwa nga bukatot ko kaya't natsambahak dagiti darakkel nga pasayan nga simrek manong. Kaya't no kasano tiragsak ko adadan tiragsak ni nanang idi makita na dagiti aglag-tulagto nga adu nga darakkel nga nakalapak nga pasayan manong. Ay yapo ay anak ato lakid diti mapaglakwa kita. Uray no ibagak nga 350 pesos ditong kilo ket mayat darata nga po dadakal dagiti nakalapang nga pasayan manak nga napagsaunay gamutay na ada si mangpet nga hawayana inulit tinakam ko asa ludsod wano sinaludsod kininanang apay nga hawayana nga saan nga hawayano insarunok nga sinaludsod itinakem ko kahit kaslaan mo ni nanang Manong Nemy no ANIA'T at tinakem ko isong sinong bata na mismo dagiti sa ludsod ko kahit kinunana nadamag ko nga dimteng iti parbangon dagiti agina nga Jasmine ken Joy letter J nga doa Jasmine ken Joy isuda ka numit lang ti dimteng isisuda dita ka numit kadwa ni Jerry nga asawa ni Jasmine. Ay na malakip ko lakit nga ron ti paborito nga paborito ni Jasmine ti pasayan darakkel pasayan iso nga tulakid diti gatangin da iso ti umuna nga inaklakwan kadagiti nakalapa manak ang mga nugatangin na amin. Baka 350 ko na kita, 500 latan na ko na isusapo. Dakil lagi di mapaglakwak balasang ka. Nagsan na ayak itinauneg Manong Nemy Jack pulos ni namnama. Nga itiday tangang bigat kat matamag ko nga nagbakasyon ni Jasmine. Kalpasan tili mga tawen siput imay inasawa ni Jerry isuna. Kalpasan na Manong Nemy ket intugot nan di Hawaii nga danmay sa nga anak da ani Joy. Kaya niya dito nga marikrik na maragsakan na kadi. Anya dito nga marikrik na managsaka na ka dito makitak tumanen ti babae nga inayat ko itinapod noonay. Ngayon niya ko matiserbina nga makitak manen. Idinto ta, nabayagan nga adan sa baling agtagikuwa ken kuha naman. Makarik na haklaki dito sakit ken sayam ken ut-ut iti parhukong ko. Malagip ko manen Manong Nemy. May palagip manin kanyak tinapalabas. Simple laeng dagiti rapap mi kini Jasmine Manong Nemy. Kasi kini simple laeng tibiyag mi. Umanayan kada kami nga oray agpadpada kami nga dinagturpos iti kolehyo. Kat
Makaiparakdar kami itimukod mi nga gagangay laing nga balay. Dahil tatarapap mi gin Jasmine, ididakampay lang. Nga damat dagit importante nga likamen akasapulan mi. Dua wano tanlulaeng nga anak. Mga pagtinulong kami nga mangtedto'y tinaran niya nga masakbayan da. Kastay di Manong Nemy ti arapap mi. Karayan ken baybay ti pagkapuan ti pagbiyak mi. Adabang ka di motor ken sigay a pagkalap ko iti baybay. Ken adamat dagiti bukatot nga pagkalap ko iti karayan Manong. Nagagatak nga kalap. Ket nagagatumat ni Jasmine nga mapantuag lako ka dagiti makalapak no da kamintut ang asawa. Day tatirapap. Ket no lakid di Manong Nemy, no adalakid di pa nagtinulong mi oren no iti laing baybay ken karayan ti pagtaudan ti pagbiag mi. Masigurado nga may kan mi lakid di tinaran niya ka masakbayan di kitanganak mi. Akasta ti kinasimple ti rapap mi kini Jasmine. Adda kang pala iti high school ngem addan relasyon mi kini Jasmine Manong. Kinapudno na ket sakbay nga nagraduar kami ti high school, nakalipat kami. High school student kami pa laing Manong. Ngem addan mapaspasamag kada kami idi kini Jasmine. Adda day dirabi asalag jay bulan ket nagsinarak kami kini Jasmine iti igid ti baybay. Wow, Manong. Karugrug suami launay idi. Kanadakam ditan igit ti baybay nga agsinarak kami kini Jasmine. Kat gapot sa lag. Kat kaaduan na nga bangka di motor. Tiya na isang at tamamanulaeng digiti si Malog anapan nagkalap. Kat iti baet Manong Nemy digiti na isang at nga bangka di motor. Dito'y kami nga nagkinkinamatan kini Jasmine. Nag-hide and seek kami. Uwan Manong Nemy nagkinkinamatan kami kas kamla kinkinamatan nga tarukoy. Agasmet iti palumba digiti daluyon. Kas tamat ti pa naglulumba Manong Nemy digiti daluyon nagpasag iti kadaratan. Ket gabot iti rep ken rugso kada kami kini Jasmine. Ken gabot iti kinabara ni ayat kada kami. Tagtutubo kami palaing. Nakalipat kami Manong. Tagasano nga matepelam mi tirik nami Manong. Idi tagastauna yung ti irut tingkam panagin inarakop. Katsa sino ko madisan nga agtarigagay nga mangikot iti amin-amin na. Dinigos ko isuna karagin kakabara nga agay ko tinaduman mga paset ti bagina. Uwain Manong Nemy rimungsot dagiti daluyon. Pimigsamet ti asog kanareng-eng Manong Nemy ni Jasmine idi adakon nga nakapangkaken kuwana. May saka mangalap Manong Nemy kat naglaingak apumana. Nagbalik na saksimi. Iti nakalawlawag nga itatandag ti bulan kabus. Iti mapaspasamag kada kami. Ngayong Jack Pulos din namnama Manong Nemy. Iti likodan tinapudno nga ayan-ayat mi kini Jasmine. Jack Pulos din namnama. Nga saan nga da kami tinagkatuluyan. Manong Nemy gaputi direp ken rugso kada kami kini Jasmine ken iti kinabara ni ayat kada kami nakalipat kami. Naisagot idi ni Jasmine ti amin-amin na ken nagunud ko ti amin-amin na Manong. Ngem iti likodan ti amin Manong Nemy kasladyak patyen nga ti agur-ure nga gasat mi ket sangka mga katuluyan. No pa'y manipon din ket masansan meten nga maulit-ulit ti amin. Nangrona, kadagpadpada kami na saan nga nangituloy ti panagbasa mi. Gapoy ti kinakurapay, kaniti dimi, mayulo ti agbasang. Masansan idin Manong, nga mapasamak ti panagkanaig. Ado ti gidigundaway nga awisek nga kasar kami ngam kaskas di nga kedked.
iti rason nga ubing pa isuna, ken iti rason nga nasken kanupay ama kaornong. Manong Nemy lima idin atawan ti relasyon mi idi agdinamag idi lugar mi. Nga tinubiak ni Jasmine ket agdinamag Manong Nemy. Nga kasarda kanon kini Jerry. Ni Jerry Manong Nemy ket may sang Hawaiano. Nagdanamag iti lugar mi nga ni Jasmine ket ad Hawaiano nga umay mga asawa ken kuana. Isu daytoy ni Jerry. Nga kalugaram yung metlaeng nga inauna iti 5 tawen ngim iti da kami. Jack pulos mo mga ti idi Manong Nemy. Tati amok ket nabayagan nga addan asawa ni Jerry sipod addan ni Suna sa Hawaii. Iti may nga sardam nga nagsinarak kami manin kani Jasmine iti igid di baybay. Akalpasan ti panagpapas mi manin ni tiraksak. Dito'y kon nga naamuan ti kinapudno Manong. Dito'y kon nga naamuan ti kinapudno agsipod ta mismo nga nagtaho din iti bibig kadag iti bibig ni Jasmine ti panangibagaan nga agpaiso di damag. Nga agasawa dan kini Jerry. Nangig ko tinaunag nga sanain na aging ganangig ko nga da manarbar titimak na kit kinunana. Pakawanin nak Wilmer, tadyak matungpal dagiti karikang ka. Siguro kat na ikari nga saan adata ti agkagasat. Natulagan ti kasarmi kini Jerry. Manong Nemy kasla dagsulat iti karapokup ko. Kasla awan ti amok nga ibaga. Agsasarno ti panagangis ko tinaunay kakas alawag dagiti angis ko. Manan kagatek ti sangik ajak amo nurumbeng nga makapung tutak ken jak amo nga iladawan no anya ti marikriknak iti kaunka. Aging nga nagtimag manen ni Jasmine kadadan na ilaok nga sanang dagiti timag na agsasaibet. Nabayag idin nga ururayek ni Mang Jerry. Dati po na no apay kan Jack. Umanugot tunggal awisan na ngagsawatan. Gaboy tirigat tibiyag dito Pilipinas. Wilmer, ken kayat ko nga tulungan dagiti naganak ken kakabsat ko. Kadadada pinilik ni Jerry. Ni Jerry. ISU'T pinilik. Imbas nga sika. Iso nga pakawanan nak kumakit sabi kumanta maawatan nak. Kaya daw-dawat ko nga sabi kumanta makasarak ka ito iti mabiit. Makasarak to. Makasarak kanto iti agbalin nga kasukat ko. Sabi ko mo Wilmer. Nasakit mo tinakam ko dahil ito nga panagsinata. Awang pa'y tamok nga ibaga. Ngam nangig ko nga talaga nga dati pa nagsangit kan pa nagsaibek ni Jasmine. Nga inulit na nga nasakit met para kang kuha na ti amin. No nasakit para kang ka. Mas pa'y nasakit kanyak. Kat sapar kumatasang kantong agbabawi Jasmine. Manong Nemy amok nga adakarbengak amang ikahawid kang kuha na idi. Nga maura nga ta no anyat araramidek jakon mababawi pa no anyat tinekari ama pasamak. Ngam nasakit. Talaga nasakit Manong. Amok nga damat karbengak. Ngam talaga nga jak mo. Jak libagan Manong Nemy. Uhin. Jak libagan. Nga nagsangit ak hindi iti mismo sanguhanan ni Jasmine. Kasla jak maawat data nga panagsina ti dalan mi. Imagine for how many years. Kaya inulit-ulit naman tinagpakawan kanyak. Kensang kaibagahan nga makasara kak tumit lang ti mas na ikari kanyak akasukat na itibiyak. Kasukat na itibiyak ko. Idaw-dawat na kano data. Iba't patag na kano itinapudno ngam malipatan nakto kano kat masursurok to kanumet nga ayaten. Masursurok ng to kanumet nga ayaten ni Jerry. Kayan masursurok to kanumet nga lipatin ni Suna
ken maibawing konto ni ti pusok ti sabali nga babae. No maminsan kadyak mababalaw ni Jasmine Manong Nemy manmano adumteng dagiti napinta sa gundaway akas itidimteng a gundaway ken kuana. Agasem Manong Nemy ta makiasawa ti Hawaiano ket nga makatawing ken kuana isa di Hawaii. Nga oremet no siya ti kasasaad ti adda ti kasasaad ti biyag na. Uno biyang na. Ket talaga kay kahit ko ti dolyar ngem ti peso. Ta sino ako nga mai-comparar kini Jerry? May saklang agagangan nga mangalap Manong Nemy. Ket no pa di idi palubusan ni nana nga madayo iti lugar mi tawan nga rod ti kaduana. Ngem nagpilitak imadayuak. Manong Nemy adaulitig ko akabsat di tatang anay kamang ije tangatan santa anak kagayan. Ket sadyay nga napanak. Napanak sadyay imadayo ak manong. Takayat ko nga rod. Nga alisto nga makalipatak. Nawan ni dito sa bali nga amok nga ramidan ni di maglipat. Tano adak lang iti lugar mi ket makitkitak ken makapanak kada iti nakalalagip nga lugar kada kami ken ni Jasmine. Sigurado nga rigat ko nga malipatan ni Suna. Ngem, no karayan ken baybay ti pinanawak Manong Nemy karayan ken baybay matlaeng ti naturong ko. Tati barangay tangatan Manong Nemy kada damit lay ti igid ti baybay iti sabangan. Tinagsabatan ti baybay ken ti karayan. Nga panagkalap matlaeng ti baybay ken karayan ti pagsapulan. Iti nakaisadsadak nga lugar Manong. Kasla narigat ko ini nga malipatan ni Jasmine nga mididimteng ni Juby ti biyag ko. Ket ininot nga naibawing ko ti panagayat ko ken kuhana. No pay ubing pay apara kaniyak tadi pay nagraduar idi ti high school ni Juby Manong. Karubaw mi ni Juby idi damo ka makita ket ubing pay lang ti gargaraw na. Nga maumpay makabulan ko, idi ta biglang nagbaliw ti gargaraw ken panagsasauna. Kasla biglang nagnakem. Nagbalinan nga manakem. Ket no adda na isang sangayan nga si Daan, da Juby o may nakampadiguan. Ket no ang sabat di kiti batami kasla iranrantana Manong Nemy nga papungayan digiti matana makaar-arit akitaan digiti apagbetak nga isem na nagmayat ko man nga nanaman digiti narumpi nga bibig ngim ubing kapay Juby ket no naka-sleeveless ni Juby Manong Nemy ken naka-short nga makita kisuna magargari unay tiriknak nga makakita ka digiti na sipukil nga lupuna ken ti mangrugin nga agsukog abarukong na magrugi matmanin nga agsagawisi tiriknak man. Ngem bain nagmatlaing ti bagik ta para kanya ket ubing paylaeng ni Juby. Agas la kapsat ko laing suna. Ket no kasta nga salag Manong Nemy. Umainak danunan ni Juby ti igit ti baybay. Isu ti mangmangted Manong Nemy ti mutibo ngem jak pulos ginundawayan ti kinarukop ken kinababae na. Nakaraduar idin iti high school ni Juby ken nagbasbasa ti kolehiyo di apari iti kurso nga nursing. Namimpinsanan nga balasang tilanga ken tignay na. Adaddan nga limapsat. Kaya riganan ti pagkukurad nga sabong. Nga agay-ayamuom ti banglo na Manong. Masansan idi nga sutilenak ni Juby. Naipudnog amin kang kuwana ti rason no apay nga madayuak iti lugar mi. Ano kasta ngagsabat dagiti matami Manong Nemy. Permi. Nalawag lata nga makitak tinapungay nga matana. Ti apagbetak nga isem na. Ay na kuya. Numanglipat ti kayat mo nga ramiden. Saan nga min nga ti igid ti baybay ti papanam. No kayat mo kuya. Ipasyar kan do ijay marede.
kataltalunan kan kamambantayan ni Jai. Adda kamagyam medya marede. Kaya't mo kaya, umisa magtumitlaing no kuha Manong Nemy kat sang kaibagahak. Ang nalipata ko di umunang ayat ko, Joby. Kan kinapod no na. Adan kasukat na di puso. Sino ko ma? Banag Manong Nemy kasta o na ti gagar ni Joby nga mga mo na sino. No nalipata mo ti first love mo kuya. Kaya bagang adan kasukat na ti puso. Sino kuya? Mambaling ka din nga mamuan? Mambaling ka di kuya, please. Ngam dagos kumatlang. Dagos tumatlang agmisuot ni Joby na ibagak nga secret. Saktong katawa. Di mo lang bagang kanyak. Secret ko lang pwede. Panawang ka man langit. Mabitlahin. Agsumblid tumat manen tiragsak na no ibagak nga. ubing pa lang amin isuna eh. Na? Diakras mo? Ubing pa lang isuna? Di nangisukatan iti first love mo? Uy, ubing pa eh. Apay mo taon na na kaslakan nga? Ni kuya, bugaw mo, ibagak to ka. Nandun ka, itan itan ibagak to ka. Sikan tumad lang ti mo na nga pangibagaak. No asin no na ita, nga ipatpatik ko itan. Nandun ka, intun dumteng ti umno nga panahon. Intun ka, nga dumteng data ka nood nga panahon. Ang document college yan Pulasang ako. Ni kuya. Barang no may kari-react to keng kuana. Sino? Dadya crush ko itan. May kari ka lang, may kari, kuya. Gabat na gwapo ka, ganasingbit ka. Kuya, ibagamon sino? Ibagamon ako, kuya. Check nga amo ni Joby no asino ti bagbagak nga nakainlabak Manong Nemy. Ket umisum tungag ko na. Abay ko mga sangka nga maikari kuya. Maikari kan to. Sige. Maikari kan to kunakit. Ana, maikari kan to. Apay ko mga saan ka maikari. Kasi ti pamalakad giti parents ko. Kan ti pamalakad mo kanya nga awan sa baling aramidek no di mangipasnek ti panagbasak. Among kanima, kuya, may isa ka di nagbali ng inspirasyon ko ti panagbasak. Kadi, congratulations in advance Sapay ko matadakto pa dito into naggraduar ka. Ano to ko nam? Tikunak, sapay ko matadakto pala dito takatan sanda na kagayan. Into agradwar ka. Kahit kung amin yung tegsubli sa jilawag Anya? Kahit kasta unay Manong Nemy ti sangit ni Joby. Hindi mamon na ngagsubli akon sa jilawag Manong. Kini daw na Manong Nemy ngagbakasyon na kumakanayon ni ti Ayanda. Kini daw na nga Jack agbalbaliw iti SIM card tapno anda kanulata pangkuntahan na kanya. Kinapudno na hindi adan tibas nga pagluganak inarakop na. Masansan ide Manong Nemy nga damaawat ko nga text ni Joby idi adda akong dito lawag nga intuloy kumitlaing tinagkalap iti baybay ken kanayan. Nga iti dayta nga bigat Manong Nemy nga adu tinasangatak apasayan akas taon iti ragsak ni nana nga nangibagang adulaki di mapaglakon na. Kaya rin padamag na nga nagbalikbayan da Jasmine kini Joy nga anak na. Kaya't kalat manin Manong nga naukag tinapalabas. Nakigtutak idisipaten ni nanang tiabagag. Oy! Nanang, ala. Anyayat sumapaspasama kang ka, Wilmer. Tiko na, kiting ka nagdigos, tapag isuntor, nga makaluto iti si Daenta yo. Si Daenta. Tamangan tanton, kalpasan na. Naktumutin ilako digiti nakalapam. Nagtungpalak kininanang Manong. Napanang iti silid ko, tapno mga alak ti pagsukatak, na aramatik ang digos. Alpasan na Manong Nemy. Napanang ko nagdigos.
Alis to nga nalako ni nanang ti nakalapak ng pasayan kahit nagawid nga dagos nga dainted na nga naigkupin nga papel. Inlimad ka no Manong Nemy inted kang kuwana ni Jasmine. Inukrad ko Manong Nemy kahit binasag. Wen, kuna ti surat. Mabaling ka di, ngagkita ta inton rabi, iti-ikit ti baybay. Manong Nemy, surat nga naggapo kini Jasmine. Salag ti bulan iti di nga rabi, Manong Nemy kat nalawag nga makitak. Agas lidipay nagbalbali ti pintas ken lasbang ni Jasmine. Jasmine? Wilmer? Jasmine? Ad-ada nga pimudaw ken limas bang ni Jasmine. Kahit nakigtutak ken jak ni namnama iti arakupen na. Jasmine? Nalangab ko tinesang sangay na bang luna nga jak idi nalangab ken kuana nga arig ko uno inyarig ko na aday ta nga banglo ket banglo ti maysa nga hawayana ket nalawagan ang ikotitimek na ket kinunana. Sika pa lang ti patpatig ko Wilmer. Jak pulos na susurong inayat ni Jerry. Agpeso nga kasarnak ngem sala nga sisyak ti babae ti biyag na. Ken sala nga ni Joy ti putot na. Kahit ko tagsublikan ka Wilmer. Ipapuspusak to ti amin tapno maidiborsyok ni Jerry. Agsubliak tumanin. Ket agkasarta. Idiborsyo na ti asawa na ket siyak tumeten ti kasar na. Matungpal to kanumeten Manong Nemy dinabayad ko idin nga bagbagang kasar kami. Mayatak nga ta. Manong Nemy impariknak met ti balas ti arakob ni Jasmine kanyak. Wen, gabotas siyempre lalaki ak nabanglo ken napintas tinangarakop kanyak. Apay ka din nga jak kumamit arakupen Manong. Ngem saan na nakas idi ti kay papanan ti arakop ko. Kasla may salaing nga gagayyem. Wen Manong Nemy, nagbalin idi nga problema ti amin. Nagsubling ni Jasmine Manong Nemy sa di Hawaii ket numanen na tawagan na. Ngayon ti agharam kanyak tapno pasublik ti dati arignak ken kuana. Tayong bagak idi Manong Nemy nga saan kun nga patpatag. Saan kay bagak mayat Manong Nemy nga sa anak pa nga nakadesisyon. Nga jak kumakayat ti mapan, ajak kumakayat ang mapan alaen dagiti patpatulod na kanyak nga tulyar iti binulan. Ngem sang kay bagamat ni nanang. Oh, adama rin patulod ni Jasmine. Banyulat tanang. Ay, loko. Agsublikan ko ano di mo maman alain, mapanresiban. Ay na anak, sayang. Di ba am nga agipawit lata. Sino nga minaya? Di talagang ipatpatag mo. Kahit mabali mo mat nga ikasar. Nga makiasawa ka kini Jasmine ta. Diborsyo na mat ni Jerry. Aramidan na pa umuna nang. Ngam ore aramidan na. Adan sa baling matpatag ko. Sino? Ni Joby. Joby? Uhay. Kagayan nang. Ready di story ang kanya kini nga balasitang nga nagkraskan ka. Uwan nang. Kanayon nga tetext, sungsung batak man. Kat no iso na talaga di patpatag mo. Hindi iso. Nga man trabaho na. Nagraduaran ni college at trabaho nan. Kanan niya pala nga tirorayam anak. No sino ang talaga di patpatag mo, iso. No mabalin na kong mamarok. Mapadasak kumamat ati makapansad di kahaway. Nanang awan ragsak ti amin. Ore makdanong ka sa di Hawaii. No tika dinam kat sa mumat nga patpatag. Iso nga ni Joby. Ni Joby nanang tawagan. Tinawagak Manong Nemy ni Joby. Ay, kuya. Ikatemon, awag mo kanya ka kuya. Kuya ka lang ka kuya. When mayatak, idi-adda ka ba lang iti high school. Ngayon nagraduar ka man ti college, kanatang trabaho, ma'am. So nga ma'am pa yun, awag ko king ka. Ope ko mga ma'am.
Siyempre, may sakit nga nurse. Oo, nakatawag ka man. Wilmer, I love you. As a friend? No. As a sweetheart. Sayang, ano to ko nam? Sayang, hindi ko mapailain bagam itakid din. Kaya't mga sawan. Hampir katawa ka. Kuya. Wilmer, doble man din bagam. Doble? I love you. I love you more, Wilmer. Silukot to yun, kinigtot nak. Kunak man lang inusahan nga siya kundi ba't patig na. Umay kag bakasyon, naan, kaduwak dananang, ngati partido mo, umay ka asasawain. Nagpagso? Oo, nga madamay sa kondisyon ko. Ano ka mat kondisyon mo? No, agasawa ta. Sino ba itong lalaki mo ng babae? Basto nga rodatan. Agaramid ta, mangipatakder ta, balay ta dita. Mangipatakder ta, pa iti balay ta dito lawag. Sige, umay ka nga rod. Kahit nakaragsagsag kami, Manong Nemy, di akalaysa kami kini Judy. Kikuwaek isuna, Manong Nemy, talaga nakaragsagsag tamay isang virgin isuna. Naimbaligyan, Manong Nemy, ti binangon mga pamilya, iti asawa. Apod nuna, Manong Nemy, iti tamay parakder, ti balay mi, dito tangatan. Manong Nemy, kita. Adumat nagiti nagbaling nga moderno nga pagkalap ko. Nagpagata kanyak ti asawak Manong Nemy nga mapahan nagtrabaho sa Australia. Imbati na kanyak Manong Nemy di duwa nga anak mi. Aw mati problema gabotado dagiti nakasagana nga mga iwan kang kuana ti ipag ko ti katugang. Iti kadanan sa Australia Manong Nemy natulungak dagiti kakabsat ko kat isudan ti nang ituloy ti panagbasa da. Nanayon ang pa Manong Nemy ti maysa nga anak mi kat nagbalin nga talo. Apagraduar idi Manong Nemy di nauna nga anak ko. Idi ta nadaan ni nanang iti sakit kat numampay na sakit idi agpasina. Ngam siya raragsak ni nanang kapot makita na tinaran niya kabasak bayan dagiti anak na siya. Kaya dagiti kakabsat ko nga tinulungak kat nadaan damat itrapintas nga biyagman. Di agdama Manong Nemy kanadakan nga agnaidita dito'y syudad tilawag iti balay mi. Wen kadadamat dito'y Manong Nemy dahil talungan nak mi. Ngagpapada da amin ngagtrab-trabaho mga opisina. Nakastrek Manong Nemy ti asawa iti ospital dito'y lawag. Kaya tultuloy ko madlata Manong Nemy ti kasa kinamanangalap ko. Taday tangarod tinigamir kanyak Manong ti agkalap. Inapod nuna Manong Nemy dito barangay mi adu digiti natultulungan ming agasawa. Wen ket kunada kanyak Kapitan! Kapitan! Tuloy bagbagap. Dandanin ti eleksyon Kapitan. Daw matasin sa tinbarangay tayo. Ket adu ka na kami nga barangayam iti mangi doron keng ka. Tapno si kaman ti manglaban ka ni Kapitan. Amamang pa ya Kapitan. May puspun nga ba't kami niti ka-eleksyon. Kaya sa anin nga may puspon. Si kaman tinumaban kang kuha na Wilmer. Ti darak ti politika. Ay panunutem. Awanin ti sa bulim pa ti pamilyam. Awanin ti sa bali pa yung pangipanan nyo. Kada iti basap-sapulan nyo kani paket mo. Ta naka-adal mo ten kan agdan trabaho di kiti anak nyo. Alaman. Pangipanan nyo karod. Ipaimi nga tumulong kada iti kasapulan ti tulong kituan. Iti pa nagkapitan mo Kapitan. Ito makatulong kang adada. Iso nga pang-asim. Ha? Alakit mga ngita ito convention mo no assembly. Kano talaga nga siyak ti idurun nyo. O sige, nagasagana. Ngayon jak tulaan mo Manong Nemy tagbalin nga kasat ko karito nga umadanin mo no main-inaw no dinto pa'y maipuspun nga barangay eleksyon. Takayat ko nga talaga tinananay nga agserbi kada kini ka barangayak. Tawanin sa pulag pwede pamilyak Manong. Naimbaligyan ti pamilyami. Katsapay ko tagtutuloy iti naimbaligyan na panagpamilya nga binangon da kiti talo nga nakmi kini Juby nga sawa.
Ni Jasmine, Manong Nemy, na mayagnan nga in divorce ni Jerry. Kadya ka mo na sinsasino itatagda mga asawa na sa Hawaii. Dahil yung ti pagkasalita, kinagyaman na klauna iti anos mo nang ibasa at sabi ko nga, dadamat na ibating nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipada nga dimngeg. Toy ang nagyaman nga pagayam mo, Wilmer. Thank you king ka, Wilmer. So hindi pagayam yun naman yun, Nemy Ruiz. Mangibat-bati akong tinembag nga malem, na ibag nga oras ka na kaya aming nga sangapada. Babay na po.